Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nabi ummihi wa alihi ajumain amma batu Kepada saudaraku semua dimanapun berada Semoga menjadi keberkahan bagi saudara ya Menjadikan Kerejekian Mendapatkan keberuntungan Mendapatkan lobian Dan dagangannya laris manis Nah semua itu Membutuhkan suatu proses ya Dan hari ini Basali membagikan ilmu pengetahuan Yang mana ilmu ini langsung Bisa diterapkan dan Dipraktekkan Dengan bahan-bahan yang saudara Miliki Jadi kita tidak perlu Membeli bahan apapun ya Untuk mengamalkan ilmu ini Nah Ilmu ini selain bisa Untuk menarik pelanggan Atau pelarisan usaha ya Agar rezeki yang sangat-sangat rezeki saudara ya. Yang diamalkan untuk para pebisnis. Nah, sekarang bisnis online merajalela. Saudara bisa menggunakan ilmu ini maupun kaum pedagang ya, kaum pengangguran agar cepat mendapatkan rezeki yaitu berupa pekerjaan, lobian dan sejenisnya. Nah, intinya ya Intinya, ilmu ini untuk menarik uang yang ada di sekitar kita. Nah, bagaimana caranya agar sang korun uang, ya, khodam korun, ya, khodam korun uang, hal ini pernah diriwayatkan oleh Nabi Musa Wasallam Nah, doanya Nabi Musa untuk menarik rezeki, ya, dengan memakai sarana. Yaitu sebuah dompet, dan siapkan ya dompet saudara. Setelah saudara menyiapkan dompet, terserah bebas dompet apa saja yang setiap hari saudara pakai. Nah, asalkan dompet itu sering dipakai, ya bukan dompet hiasan atau aksesoris. Nah, bagaimana dompet itu bisa diisi? energi ini, energi korun, agar uang yang ada di sekitar kita bisa kita tarik. Kita membacakan, yaitu Bismillahirrahmanirrahim, Robi, Rohli, Sobri, Rizkon, Bi, halalika. Dunia, Wal Akhirat, Ya Ngoniu, Ya Latifu, Ya Alim, Ya Muhammad. Banyak saudara-saudara bila bahasa Arab atau tulisan Arab itu kesulitan, maka di sini Mbak Salim akan menuliskan bahasa Latinnya saja ya. Jadi bila saudaraku kesulitan dalam membaca bahasa Arab, Mbak Salim menuliskan dengan bahasa Latin. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. setelah kita menulis bismillahirrohmanirrohim kita tulis bismillah Irohmanirohim Robi rohli soberi riskon Bi, halalika dunia wal akhirat yang Goniu, ya Latifu ya alim ya Muhammad Ya jadi bila saudara kesulitan dalam mendawamkan amalan ini ya. Nanti Mbak Salim tulis di subtitle. Nah, amalan ini dibaca sebanyak 443 kali ya amalan dibaca 443 kali. Nah, nanti tulisannya Mbak Salim cantumkan di subtitle. Dan setelah Saudara membaca doa tersebut, siapkan dompet Saudara ya di hadapan Saudara maaf gangguan ya setelah saudara membaca siapkan dompet Bismillahirrahmanirrahim robi rohli soberi riskon bi halalika dunia wal akhirat ya ngoniu ya latifu ya alim ya muhammad baca doa tersebut sebanyak 443 kali dan tiupkan di dompet saudara. Jadi dompet saudara dibuka ya, kan ada relasting, dibuka relistingnya dan ditiupkan di situ. Jadi doa ini dibaca sebanyak 443 kali setelah selesai sholat fardu selama tujuh hari berturut-turut dibaca. Nah, selama mengamalkan doa ini, Selama tujuh hari, jangan digunakan dulu dompetnya, ya. Jadi, selama tujuh hari, jangan digunakan dompetnya, dan jangan sampai putus. Selama tujuh hari, itu berturut-turut rutin, ya. Jangan sampai terputus langsung. Setelah itu, ditiupkan ke uang tersebut. Nah, setelah selesai meniupkan, lalu berdoa, "Ya Allah, atas izin dan ridomu." Uang yang ada di empat penjuru mata angin datang kepadaku, masuk ke dalam dompetku. Atas izin dan ridomu, amin, amin ya Robbal 'Alamin. Nah, bila saudara belum hafal doanya, nanti di subtitle Mbak Salim akan tulis sejelas-jelasnya. Ya, jadi klik subtitlenya bahasa Indonesia nanti akan tersedia di perangkat saudara karena ini dalam keadaan live streaming ya bila tulisan Arab saudara kurang paham bila tulisan Latin Mbak Salim tulisannya jelek harap maklum nah untuk itu bacalah Bismillahirrohmanirrohim Robi rohli sobri riskon bi halalika dunia wal akhirat yang goniu ya latifu ya alim ya muhammad nah setelah selesai tujuh hari saudara membaca doa tersebut dan ditiupkan ke dalam dompetnya baru bisa digunakan diisi uang nah isi dompet tersebut ya isi dompet tersebut dengan uang Rp1000 Jadi, dompetnya diisi pertama kali seribu, terus menginjak hari kedua diisi sepuluh ribu. Hari pertama, hari kedua, ya, hari pertama, hari kedua, terus hari ketiga. 30000 Hari keempat, 40000 Nah, selama tujuh hari, isi uang itu 1000 10000 20000 30000 40000 50000 60000 70000 70000 jadi selama 7 hari diisi 70000 nah itu eh, selama melakukan ritual tersebut, nah setelah selesai uang tersebut jangan sampai dibelanjakan, ya. nanti setelah membaca doa ditiupkan di dalam uangnya yang di ada di dompet ya dan eh, simpan dengan sendiri ya, ditandai bisa ditali atau bisa di uangnya bisa sita plus ya selama tujuh hari itu berarti tujuh puluh ribu dan uang itu biarkan sampai kapanpun jangan dibelikan nah lalu masukkan uang yang lainnya yang milik saudara yang lainnya jadi bisa dicampur karena uang yang tujuh puluh ribu dijadikan satu itu di plus jadi tidak akan bercampur nah yang dibelanjakan Uang yang lainnya ya, yang disteples itu masih utuh. Nah, uang yang 70.000 ini ini sebagai pondasi penyebar energi magnet dan dompet sebagai wadahnya. Jadi, bila saudara yang distaples itu, uang yang distaples itu dibelikan, maka dompetnya tidak mempunyai power. Nah, setelah selesai, ya Saudara bisa dipakai dompet itu dimanapun berada dalam berjualan ya, dalam mencari pekerjaan, dalam men berdagang online, ya, dalam laubian atau makelar jual beli tanah, jual beli motor, atau apapun. Bahkan pedagang kaki lima di pasar atau pedagang sayur yang berkeliling sangat cocok menggunakan dompet penarik rezeki ini. Nah untuk memperkuat energinya setiap Jumat. Baca doa tersebut sebanyak 443 kali sehabis isa. Ini untuk memperkuat powernya ya agar bertahan. Nah, untuk itu kepada saudaraku, semoga ijazah ini bermanfaat bagi saudara dompet magnet rezeki rasakan dahsyatnya sebelum 12 hari saja setelah saudara membuat rasakan rezeki-rezeki magnet itu akan datang ke dompet saudara dengan cara halal nah ini terutamakan bagi yang butuh ya nah setelah ini Mbak Salim bisa ngobrol lewat chat ya kami beri beberapa detik untuk para saudara bertanya silahkan Ya, terima kasih. E, nanti tulisannya yang lengkap di subtitle ya. Ya, ada di subtitle. Nanti Mbak Salim tulis di situ secara jelas-jelas. Bagi saudara yang belum memahami subtitle, tanyakan kepada rekan dekat yang memahami ya. Di subtitle itu kan ada tulisan, ya subtitle aktifkan ya di situ ada bahasa Indonesia, bahasa Inggris. Nah, klik di situ. Nanti akan muncul di e, layar Saudara. Dan subtitle dari bahasa Salim itu jelas bukan e, translator Google bukan, tapi dari bahasa aslinya, yaitu secara manual. Semoga manfaat ilmu ini menjadi keberkahan bagi Saudara. Dan malam ini juga boleh diamalkan sampai tujuh hari ke depan. Dan setelah itu, sampaikan kepada kami bagaimana hasilnya. Sebenarnya banyak sekali testimoni yang ada di channel kami. Karena saking banyaknya, Mbak Salim tidak upload di postingan ya. Karena saking banyaknya. Nah, akhir wassalam kepada saudara semua. Dan ikutin terus channel dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.